Salam manginang. Ada orang sudah mulai acara ta. Martangyang na ho maita. Amin. Selamat Paskah mari hita salauna. Nunga hehe tuhata jala mangolu di tengah-tengah. Batu naong bidolokon ni akka pade bagas. Ima jadi batu parsui. Sian Jehovah doi masa. Alongangan doi anggori matata. Yale Jehovah, saya manupak maho. Yale Jehovah, saya homa membahin menjadi. Jehovah do dibata, jalaibana menodangi hita, tabatun habuma aka pelean pestai, sahat rodi aka taduk ni langgatan. Madok mauliate mahamu di Jehovah, ay pardegan basa do ibana, ay rodi saling lelengna do asini rohana, baret di mahita mamuji Tuhata. Hite-hite guarni di bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia, natmo palawit dot tanah on. Amin. Ripunti di batata do haluaon, dohot asangapon, dohot agugon. Puji hamu ma di batata, hamu salut na posona. Nama kebiari bana, akana mekmet nang akana balga. Pinuji ma de bata, amani Tuhan Yesus Kristus, naung manubuhon hita padua halio, sian godang ni asi ni rohana, mar hite-hite haheon ni Yesus Kristus, sian akka namate, asa barpakribon na mangulu hita. Haleluya.
Ale Tuhan Yesus nama dok mauliate duhami Tuho ala ditaluan hodo dosa doho tamatean marhite-hite hawa matemi. Ala disodangi ho tanoman nami asa marpakiribon na mangolu hami ala di haheon mi dang pola be mabiar hami mida hamatean di potsat hodo hami sian haolomo uhatiuron sian hamatean tuhangoluan atong pargugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu pai masahat hami tu labungmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus martanyang hami tu ho amen. Meredehita tajama epistel di minggu buah-buah ijikon di mana neret pasalmen 17 ayat 1 ayat 6 tajama secara responsornya Jehovah do raja marolo polo ma tanaon marlas ni roha ma pulo-pulo akan alani api mardalan di jolona mengakun akka alona humaliang malalado akka dolok songon pantis maradopon bohi ni Jehovah maradopon bohi ni Tuhan ni sadok tanahon imasana martuaro akan atumangihon hatani dibata jalan au pepsa amin tabagima or inakamis
Mari dehita sian buku ede nomor sia pulisada ayat sada 2 ayat 2. Tuhan Yesus Kristus. Amin. Salam. Selamat Paskah dihita saluhutna. Songona orang semangat. Adong dope namo dodok. Selamat Paskah dihita saluhutna. Andorang sohu pasahat kami. Hatani debata di manugut nyari di buah-buah ijuk tahun. Amang inang asa menambah semangat dihita. Molo hudok kami nunga talu hamatean dokok kamuma nunga hehe Kristusi. Molo hudok kami nunga hehe Kristusi dok hamuma haleluya. Boido nunga talu hamatean nunga hehe Kristusi. Di manugut niarion boy dope hitaman do haleluya. Hatani debata di buah-buah ijuk ima di pesta Paskah di manugut niarion tersurat do di Evangelium Yohanes bindu 20 ayat 26 songono madi doktisi. Dung salpu walu bormin punguma muse akasisianai di bagasan rap dohot si Thomas. Dungi Roma Yesus dinasordaki akapitu jongjong tu tonga-tonga nasida di dogma damema di hamu. Di bahasa Indonesia dikatakan 8 hari kemudian murid-murid Yesus berada kembali dalam rumah itu dan Thomas bersama-sama dengan mereka. Sementara pintu-pintu terkunci, Yesus datang dan ia berdiri di tengah-tengah mereka dan berkata, damai sejahtera bagi kamu. Ido sahatna. Hamunahina holongan di bagasan Yesus Kristus di manogot niarion marpungu dohita di bagas joroni Tuhanon. Adong dohita naso marlas ni roha di manuguton.
Manang las do rohata sude amang inang las rohata. Las rohata marpungu di bagas joro ni Tuhanon di pahehe kita. Sian aka ganuk podo matabe. Laho marningot haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Jala di manogoton di pabotokon do tu hita marhitehata ni debata. Dinaro Kristus laho pataridakon dirina. Tu akasi seana. Amang inang berengot na mahatan ni Tuhanon di manogoton. Salpu walu borngin. Lapatan na ari pawaluhon. Dung hehe ibana. Rodo ibana tutonga-tonga ni akasi seana. Marpungu si seanai di bagasan sada jabu. Jalapitu ni jabui di sordak. Kalau bahasa Indonesianya terkunci. Bahasa Batakna ubagas dosa sitongna di sordak. Lapatan idang holan terkunci. Saya yakin anak-anak zaman sekarang banyak yang tidak tahu lagi artinya di sordak. Dulu saya masih mengalami pintu rumah kami di sordak. Dibuat penahan di kiri kanan pintu, ada yang membuat dari kayu, ada yang membuat dari besi, tapi dia punya lubang di sini. Kemudian kalau malam setelah pintu dikunci, dia disordak lagi, dimasukkan lagi kayu atau besi seperti portal di pintu itu. Artinya ketika pintu sudah dikunci, disordak lagi, maka semakin kuatlah pintu itu untuk tidak bisa didobrak. Itu disordak. Makanya saya katakan tadi anak-anak zaman sekarang banyak nggak tahu lagi disordak, karena pintu zaman sekarang nggak ada lagi disordak-sordak. Ini menandakan bahwa kekuatan pintu itu semakin kuat, tidak hanya sekedar terkunci, tapi semakin kuat untuk tidak bisa didobrak. Karena sudah ditambah penahannya, bukan hanya kunci saja. Di kondisi pintu nasongoni, na disordaki, marpungu maakasisea di bagasan jabui. Basa marpungu nasida. Ala di bagasan hatahuton do nasida. Di bagasan biar situtu. Ay nunga mate be Kristus. Mate tarsilang. Nunga maragam be pandohan ni jolma taringo tu akasiseana. Adong mana sidana diancam, adong mana sidana didok sesat, adong mana sidana didok akap pengecut, dok ragam akana asing tayo. Mari kita sama-sama merasakan apa yang dirasakan oleh murid-murid Tuhan Yesus ketika itu. Setelah Yesus disalibkan, mati di kayu salib. Berkumpul bersama dalam rasa takut karena sudah semakin banyak serangan kepada mereka. Kondisi inilah yang terjadi. Itu ubain saya marpungu-pungu akasisean. Marpungu donasida aledang dohot si Thomas hati-hai diari napak ngahon. Di patudon Kristus dirina aledang di sisi Thomas. Di paboton akasisean nai dotu si Thomas nong hehe Kristusi. Aledang porsehat si Thomas puasa amanginang. Karena antara sesama murid-murid saja mereka sudah terjadi krisis kepercayaan. Dang marsihaposan benasida. Inaruan isi Thomas, saya tidak percaya kalau saya belum mencucukkan jari tangan saya ke lubang pakunya. Saya tidak percaya kalau hanya kalian mengatakannya. Buasa terjadi krisis kepercayaan, ala tegas duta boto aisian siseani do nagabe mengkhianati Kristus. Si Judas, Oma, dan masih haposan benasida.
Barangkali kalau dipepatahkan ke pepatah Indonesia, sekali lancung ke ujian, seumur hidup orang tidak percaya. Saya rasa ngoni mana masa tong. Krisis kepercayaan do nasida sama nasida. Dan porsea si Thomas. Alani do diari borngin napawaluhon. Namarpungu akasisiani imana diturpukon. Disido tong si Thomas. Disini Kristus. Lau patuduhon papatarhon dirina. Nungahehe ibana. Buasa di papatarhon Kristus dirina. Asa porsea siseani. Naung hehe Kristusi. Amang inang, barangkali sekarang kita mungkin sudah mudah untuk percaya. Melalui film, melalui firman, melalui banyak hal bahwa Kristus sudah bangkit dari kematian. Sekali lagi, mari kita menempatkan diri sebagai murid-murid di zaman itu. Untuk mempercayai bahwa Kristus sudah bangkit di tengah-tengah rasa takut mereka. Itu sangat sulit. Di tengah-tengah banyaknya ancaman, percaya kalau Kristus sudah bangkit, itu bukan hal yang mudah. Di tengah-tengah rasa krisis kepercayaan satu dengan yang lain sebagai murid-murid Kristus, untuk mempercayai berita bahwa Kristus sudah bangkit, itu bukan gampang. Hal yang sangat sulit. Alanido dipatuduhon Kristus dirina tu akasiseana. Alanido dang muruk Kristus tu si Thomas. Nang pedidok ibana, kalau saya au. Kalau saya tidak menusukkan tangan saya ke lubang paku itu, nang pedidok ibana songoni. Dang muruk Kristus. Ale di pataridahon do dirina di kondisi si songoni tu akasiseana tu si Thomas jala rodo ibana tu tonga-tonga ni pumuan ni akasiseani na di bagasan jabu natar sordaki. Aha maneng dohonon ni Kristus tu nasida naneng si pasahaton ni Kristus tu nasida dame madihamu. Dame madihamu. Buasa maon neng dohono ni Kristus tunasida. Soholan sahaliot dope Kristus mandokon dame. Nunga maca jot-jot di dok iban on tabina tu akasiseana dame madihamu. Alay buasa ma ulah honon na mandokonon dung di patari daun ibana dirina nong hehe sian hamateani. Dame madihamu aha mahina rikot ni on amang inang. Macarikot si tutu daw. Ala dami na binuan ni Kristus. Dami na nidohan ni Kristus. Dami na pinasahat ni Kristus. Di bagasan hata ni dami madihamuon. Dadakolan dami na marharuan siyan portibion. Damay sejahtera. Alay dami nasian banua gijang doi. Nai mga leon hadamion tuganup akasisean nai. Ala di bagasan biar, di bagasan hatahuton. Ala di bagasan krisis ketidakpercayaan nasida satu dengan yang lain. Asa dami rohana sida jala asabui takas nasida mangadupi akka biar ni rohana akka hata huton nai dadagabi mugap alani molotong pedidokon Kristus dame madihamu dang naneng dohonon na amang inang perkara selesai bukan dang ineng dohonon na masalah tidak ada lagi dang ineng dohonon na molo didok ibana pe dame madihamu. Dang neneng dohono ni Kristus kamu hidup tanpa masalah. Kamu tenang-tenang saja. Masalah tidak ada lagi. Masalah selesai. Bukan itu yang mau dia katakan. Aletiki didokon Kristus tu sisean nai dame madihamu.
Nang mangalian gogo do tunasida. Supaya ketika menghadapi masalah pun hati mereka tetap tenang. Supaya ketika mereka dalam rasa ketakutan dan terancam sekalipun, hati mereka tetap tenang. Hamuna hina holongan di bagasan Yesus Kristus. Taidama amang inang marhite-hite turpukon. Macai takas do hehe Kristusi. Takas do ibana mamboan hadameoni. Dang tarbahen pituna sordaki mambahen Kristus dang boi ro tutonga-tonga ni punguan akasiseana. Dang tarbahen pituna sordaki manulak Kristus asa unang sahat tutonga-tonga ni punguan ni siseyani. On membuktikan na debatasi tutu do ibana. Dia maha hadir, omnipresent. Nang di tengah-tengah pintu natar sordak sekalipun dia mampu hadir di situ. Kemahakuasaan dan kemahahadiran Kristus di pataridakon do marhite-hite turpukon. Sonari amang inang neng berengot tama. Hita namarlas ni roka di manogot ni Arion. Hita namarolo-bolo di manogot ni Arion. Nunga hehe Kristusi ala nunga talu hamatean jalan nunga tadokon nakin haleluya. Waduh teh jut-jut doh hita makilalahon kehadiran ni Kristus di bagasan ngoluta, di bagasan rohata. Tahu jijo mamereng aman inang. Sadia jojot mahita bergumul di parngoluat tahun. Sadia jojot dohita mabiar di bagasan ngolu tahun. Hinorhonnya maragam doi. Naboy mambai kita mabiar, naboy mambai kita takuton. Atay nang holan ruar akayana kotai sian pintu ni jabuta ra ngatubu di bagasan rohata biar ni roha. Dan yamang dohot hatakuton. Kalau anak kita sudah berangkat remaja saja, dia sudah pergi dari pintu rumah kita, kita sudah mulai, oh Tuhan, buadon nonon, buadon yang di luaran non, mulak donaeng, mangulu dope mulaki, dengan dope mulakan noni, toho doi marsikola, toho doi marsiajar, dok ragam akan asing. Ikolan alani dak danak dope. Asing dope alani na niula. Waduh naing nahula hamion. Dengan donen hasil nion. Boy do naing cukupon di jabunami. Boy do cukupon sabulanon. Ape godang hinarikot ni kebutuhan di tengah-tengah keluarga nami. Maragam mambe kita mabiar. Maragam mambe kita takutan. Ujung nasongo dia alani biar ni rohata olo do tasordak. Pitu ni rohatay. Alay disido Kristus. Keadaan hatimu, suasana pikiranmu yang naik turun, yang kadang percaya kadang tidak, yang kadang meragukan kadang tidak. Semua itu tidak menentu di dalam kehidupanmu. Tapi itu tidak pernah menghalangi kehadiran Kristus dan kasih-Nya dalam hidupmu. Karena kasih Kristus tidak pernah kadang-kadang. Dia tetap dan kekal. Sonari nama cerikot. Bohado hita membuka pitu ni rohata unang sordak hamu. Dang holan unang dikuci ale unang sordak hamu. Nunga hehe ibana, nunga dibawan hadameoni dame madi hamunin na dotu hita. Kehadiran na di sude partikian ni ngoluta. Mamboan hadameoni.
Amang inang sahali nari marhite-hite hata ni dame madihamu. Unang didok rohata molonunga didok Kristus tongonon ngoluta tanpa masalah. Bukan. Tapi kita akan menghadapi masalah dengan memiliki kekuatan, ketenangan hati dan ketenangan pikiran, karena kita tahu Kristus ada dan hadir bersama-sama dengan kita untuk menghadapi setiap pergumulan kehidupan kita. Hakeheon ni Kristus, tak ingot mak, dada holan manaluhon masalah di Portibion, dada holan manaluhon masalah di Bagasan Ngoluta, alai dao ubal ganunga ditaluhon Kristus yang hakeheon nai. Ima perkara yang paling besar dan paling berat nunga ditaluhon Kristus sian hakeheon na dosa dohot hamatean. Kehadiran Kristus pabotohon itu kita di manugut niarion. Atong ahape sonari permasalahan di Bagasan Ngoluta. Porsea mahita. Hadir do Kristusi. Semangat Paskah ini kiranya bukan hanya semangat di subuh ini saja untuk kita. Tapi semangat Paskah ini memberi kekuatan baru, memberi kelegaan baru untuk kita menjalani kehidupan kita ke depannya. Seperti murid-murid menjadi lega, menjadi memiliki kekuatan baru ketika Kristus hadir dan memberi damai sejahtera kepada mereka, dan mereka menjadi berani di tengah-tengah ancaman sekalipun untuk bersaksi tentang Kristus. Semangat si songoni manian na adong di kita. Rope gangguan, rope ancaman, rope tantangan, rope pergumulan di tonga-tonga ni parngolota dada gabi sumurut rohata lau maka tindakon Kristus di ngolutaon. Ay nunga ditaluhon ibana dosa nang hamatean. Unang mabiar behita amang inang. Dangadong nasobo itataluhon molo rapon dood Kristus. Molo Jesus dongan mi las roham. Molo Jesus dongan mi las roham. Danga dong be na ikon si hadiaran, danga dong be na ikon mambe kita tahuton alanyaha ay nunga talu dosa nang hamatean dibahen tuhat tai. Sude perkara di ngolupe tarbahen Kristus do manaluhoni alani i. Mardalan mahitarapon doot ibana naung hehe. Saya tadok ma di Bagasan rohata. Nunga hehe Kristusi, haleluya, haleluya, haleluya. Gogone baru may dihita, lau mandalani akaganu parngolota. Amin. Martang yang mahita. Jahoba para si roha jala pardinggan basa na sumurung. Mau liate matuhan di sombon roha nami tuho di manugut niarion. Alani balga ni holong ni rohami naong pay baruhon ngolu nami. Paheheon hami sian ganup akapodoman nami. Pataruhok kami tu Bagas coromon. Marlas ni roha hami marningot. Ari haheheon ni Tuhan nami. Tuhan Yesus Kristus. Mau liate Tuhan balga na itu tu holong ni roham. Tuhami akapardosaon di patuduhok kodo Tuhan. Dadaholan mate di hau pinor silang Tuhan nami i. Alai hehe do ibana sian hamatean. Patuduhon tu Portibion nunga talu dosa. Nunga talu hamatean, talu sorot ni si bolisi. Rodo Kristus di haheheon nai. Patuduhon papatarhon dirina. Pabotohon tu sisianna nang tuhami di partikianon nunga tutu hehe ibana jala diboan ibana do dami nasumurungi nasian banua kicang mangaleon gogonay baru doi di akasisean na hatihai mangaleon habaranian lahu maka tindakon Kristus di ngolunasida nang songoni do hami Tuhan margogo mahami ala nunga ditaluhoko dosa nang hamatean margogo mahami lau maka tindak koko di tonga-tonga ni aka parngoluan nami nang peragam aka sitaonon na huadopi hami asa unang mabiar asa unang takutan hami alay gabi marpos ni roha hami
Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus. Mauleate ma Kristus. Diholong ni roh kami itu kami. Dada di pasidiko kami pardosaon. Ale ditobus sodo kami. Ditogi hokkodo kami. Tungolu na pinay baru asin ni roh kami. Atong dang mabiar be kami. Dang tahutan be kami. Hudalani kami madalan parngoluan nami. Manang ahape na masa disi. Porsea do kami. Hodo toktong rapon dohot kami. Yang adong be nasoboy huadopi kami. Molo Kristus rap dohot kami. Atong asimaroham di kami. Paborhat mahami di bagasan gogo nasiako. Di bagasan holong mi. Borhat mahami tutong-atongan ni portibion. Maka tindak koko sian akar ragam ni parngoluan nami. Satu homaton dinang pamatang nami. Tuhan tangihon tangiang pangiduan nami. Di bagasan Yesus Kristus martangiang kami tuho. Amin. Marende mahita jalata pasahat ma peleata. Sona
Yesus atong borhat mahamula makobasi ulaon nai saya didongani mahita saluhutna mambuan barita hakekeoni Rade doham lao babarita hosa tu sandok partidio mamboan barita las nirohan. di taluan ibana doha mateani atong lasma rohatta jala barita ma barita hamonangan nai ma namargogoyok kita maka tindakon ibana tu sandok portibion nunga marpadan behamu dohot debata alani lau mahamu ulaon hamu mai jala jalo hamu ma pasu-pasu sian debata tatania kon ma peliata ale debata amanamina di Banua Gijang hodo harorani salut sileon nadeng gando na sauli basa na mauli utus kupasat kami masih anani lomi tu kami pelian nami tu ko saya calo mai gabe uap na hucus di culum pasu-pasu mai cala ramoti asau parhasia kami pelianon patimbulon na rajaon mu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite tondim asalamu tanda hami godang ni silen lomi tu kami asalam girgir hami mandok mauliate tu ko marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen rap mahita mandok di tangiang ali amanami ale amanami na di Banua Gijang saya pinagbadia makwar saya Roma harajaonmu saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang leon matu hami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni donga namar dosa tu kami unang kami togion tu pangujunan sian pangaku asini rohani tu hata Yesus Kristus dot holong ni rohani debataam dot parsaorani tondi porbadia ima mandongani hamu saluhutna Tadok ma selamat pasca jalata jalang ma aka dongatan adong di lambung tak. Amang inang adong do di parade huriakta snack pagi lapet dohot kopi nang tes manis tajaloma di luar Iba Tuhan
Kristi.